बदल नि सीनियर लीडर रok bai kobok jagai Tripura ni kacha mantri Okra Biplab Kumar Dev phasala Delhi o lamrakha koktumao saimangkha bodol ni leader rok bo bai kokbiti salai bini thinangni yakumuni bagai koksabna harjagana kok angkha Biplab Kumar Dev no tui high command kuthuk wana mungo kalaijak babai se bokhago chongbari ni bwskango mungsa fer kri krio phano khachuksa mantri Okra slai hasti ni thangrang hapa no piplabri tonika te babai se bokhago Biplab Kumar Dev no achuk phangni achuk thayo achurgna leri haste lukurok ni joli mungni bukhugo kalaijak bodol aboni bagna tabuk bwskang salon naharei koklam khlaina bagi Biplab Kumar Dev no Delhi o ringhorka bodol ni Okra thangnai rok bodol ni batangai rok kuplai angnani Tripura hasteo kaisa no lama abo angkha Biplab Kumar Dev ni makhang ABM ni amjungmungo obahaino nugjaka BJP High Command rok arono ksajak je 2023 Bidhan Sabha chongbari ni sikang semi final kahai ongoi tongma Bidhan Sabha ni kaibri achuk thayo by election o bodol ni bisingo kelingi tonglaimani kacha mantri Okra Biplab Kumar Dev jotoni khasuksa thangrang thangnai ABM ni report rwgui mantri Okra ni chair yakari phaima yagulo phano kacha mantri Okra ni lukuni hamjangma kisawi thangyaku salgra salkani chikon satei hachuk Tripura hasteo tabuk jotoni khachuksa thangrang thangnai angkha Biplab Kumar Dev BJP bodol no ABM kokbiti rwkha bodol no tebo kaham kwrak khlai tisana hngkai Biplab Kumar Dev no samungo thepadi bodol ni chongbari kwrung khoroksa thangrang thangnai sama rwgui ABM bodol ni kokbiti rwkha kacha mantri Okra borom ganang Biplab Kumar Dev no jesuk mansak chongbari ni samung gdal rudi bini tholma angkha Biplab Kumar Dev joto achuk thayo no awai mungo nokhorya hingke BJP kuplai angnani tuknai ABM salburum borok ni ground report CM Manik Saha no rohor ribu tei a report copy bodol ni kuchuk phangrok ni aro rohor jago aboni bagino Biplab Kumar Dev no Delhi o ringhore bini thinang ni yakumuno tui koklam khlaina achukna hnei kha klaikha BJP bodol ni kuchuk tui phangrok bo puito khlaio je bodol ni high command bono joto achuk thayono samungo thepawana tei 2023 BC ni chongbari o bo basawai manano bodol ni nangkukma mkhangno ongoi hai ongya hangke Biplab Kumar Dev no kari hasteo Bharatiya Janata Party ni yakung chowi phanomanu Bureau report Kokkhorang।